Hello best fam, I hope you all are doing great. On the mic ni Tika Manuela, mwanda wa haikaze mugani chacu cha Gasonga Ugari Show aka GBT57. Uno musi Gasonga Ugari twicanye n'umukreatrice de contenu asanzwe agira ivyo kwandika, ivyo guposta kuri Instagram amafoto ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye. Ivyo byose nizagira ngo atukire mu kiganiro mubane nawe. Tuba haikaze. Merci. Ego, nitwa Duchesse Iraduhaye, amanko mwabivuze, ndi créatrice de contenu. Bon, abantu benshi nibaza ko banzi kuri Instagram cyangwa ku réseaux sociaux, mais en réalité voilà, ni kenshi nibaza ko abariho ndiko ndaposta le contenu. Mugabo ndagira aussi n'ama podcast rimwe na rimwe, abantu benshi bashaka kuba baboze kubona ama video kuri Facebook. Mais voilà, en réalité nibaza ko ari ku réseaux sociaux niho mbarizwa. Ouais. Bof, ni mwigeme Murundi kazi akaba bon ubunya mba mu Burundi mugabo ça fait pas beaucoup d'années mba nibaza ko haciye nka 1 an et demi nimukiye mu Burundi. Avant ça nagiye kwiga muri Canada, hama ubunya je suis là pour découvrir le Burundi. Oui. Oui. Duchesse, c'était quel genre d'enfant? Yo. Harimo amafuti menshi cyane vraiment. Oui. Harimo amafuti menshi nibaze ko narakubagana. Bon, I wish you kungira nayo kuma mfise ama video yanje ndi umwana kugira nirabe. Mugabo quand je demande à mes cousins ndimfura muhira. Donc nta bakuru banje bombwiye ngene bimeze mugabo bakuza banje barambye ko binakubagana. Et que nahora nduga ku mafigo, nahora nduga ku bubati hejuru. Donc je pense yuko muri enfance yanje narakubagana. Mais bon, après maze ubwo bataba banje nibaza ko nagerageje gutekereza gatonya avec la responsabilité, oui. Naragerageje, mais je sais pas si nabishoboye nyene complètement. Ni heje wakunda gukina cyane Nkiri umwana, wow. Ndashobora kuvuga ko amakeso mutemwa yandikimya tipo. Donc ari ibibazo byinshi ndiko ndadikuvura. Quel jeu? Cindy, mémoire yanje nkiri très bonne. Ariho encore une fois, I wish you connais quoi ça ma vidéo ngira ngo nze ndavyibuka. Mugabo twarakinana cyane n'abato babanje. Tuvukana turi bane, sinibuka nkina cyane n'abandi bana bo mu quartier ko avant twaba hano mu quartier hagati na hagati. Nibaze ko ivyo twarabrikola ibintu byinshi. C'était vraiment un jeu yo kutoragura utuntu, umusenyi mu mafuniki mu mabouchon. Oui, des trucs du genre, mais franchement ibintu byo gukoresha intoke pas. Ouais. Normalement, iyo umuntu ari umwana aba yumvise nzoba umudokteur blablabla. Oui. Ariko ukukura niko nibaza ko bizagendera abantu kwikrea. C'est clair. Oui, à 18 ans, ni gute wanvisage amakuru muri kazo. Si nibaza yuko c'était à 18 ans que vous c'est peut-être c'est 15 16 ans. Mugana nabona ndimigisha icongereza. None umengo nza mpagaze imbere y'abana ndabigisha icongereza. Et c'était vraiment mon rêve kuvuga icongereza surtout. Voilà, bon, pour ma vie, mu Burundi twiga ikirundi n'igifaransa, oui. Et c'était genre Ego, en fait, c'est aussi étrange, c'est genre waouh, nous aussi. Donc narabona yuko nzoba ndimigisha icongereza vraiment. Non. Alors, nibaze yuko je sais pas exactement. Si nibaze yuko byigeze bishifting mu mutwe wanje ngo mvuge ni finalement sinzomwigisha. Nibaze yuko byabaye avec la vie, urahejeje ishuri, l'influence y'abavyeyi, non, genda wiga ibinya nivyo biri mieux. Maman wanje nawe yari umuntu akunda amalangue, yize lettres. Mugabo c'est comme si elle me décourageait vraiment kuja muri ibyo bintu. Oui, je pense yuko yavuga ati bon, sindi sûr yuko byabe uzoshobora. Hama nje nimutuba ndiko niga économie. Hama bica bihera ngize sciences politiques et économie. Donc rien à voir, rien à voir. Duchesse, ouais. Oui. Bonne question. Natanguye kwandika en 2015. J'étais vraiment muri
nari muri université kwiga muri sciences politiques twarandika cyane et je pense que c'est là ah ouais nice ouais et je pense que j'ai quoi naïvanze na économie j'ai pas fait vraiment ibintu très deep de mes sciences politiques mais c'était vraiment un cours on a choisi un cours on a collé intéressant on a compris mais on écrivait beaucoup et je pense que c'est de là que Nathan on a eu oh au fait t'as vu qu'on a quoi indiqué plus spécifiquement, en 2015, c'est là que j'ai commencé mon blog. Et c'était en réalité, et c'était vraiment pour exprimer en tant que diaspora, à réseaux sociaux. Oui, et c'est maintenant que je m'en rends compte. Au fait, parce que au fait, il trouve office dans mes réseaux sociaux. Ni Twitter, ni Facebook, ni Wiki, n'a jamais ma vidéo, je te dis à l'on jusqu'en 2015. Et au fait, une vidéo sur les gens, nous disons quoi, c'est ça et c'est exactement leur quotidien. Mugabo peut-être. Non, 2015, via lui, mais Zenabi, Halibi, oui, moi, je vais mettre Zenabi. En fait, imagination, il y a beaucoup de quoi. Oui, extra forever. Et donc natanguye icyo gihe muga natanguye ntashaka ko abantu bamenya ko ari jewe ndandika donc sinatanguye nandika nka duchesse nari nandika nyuma et puis au fil des années ngenda rero ego mais aussi je pense que le contenu nayo ntiyari très politique yari nari ntanguye gushiftinga mu bindi bintu bya lifestyle cyangwa ibyo bisanzwe oui exactement les voyages aussi oh nice c'est seulement 4 posts. Ok. Ouais, c'est un début. Il faut toujours un début à tout. Toujours 20 ans. C'est vrai. Normalement, alors, nkuko nabivuze nagiye ndahindura le type de contenu nagenda ndandikako et comme au début nandika ibintu politique c'était vraiment naba numva ndi frustrée c'était beaucoup plus la frustration yantuma ntangura kwandika mugabo au fil des années c'était beaucoup plus les voyages donc c'était franchement la voyager j'ai découvert ça et j'ai envie d'écrire par rapport à ça chankuna ugasanga oh nakantu nigeze kuba nandika ku mishatsi ko nayo mfise afro nayo mfise imishatsi naturelle ego oui en fait il y a la blog yanje ok je vais dire ça ya tu l'as vu au usanga just kidding mais oui of course donc c'est ça nibaza yuko yari ntanguye kuja muri chicken child lifestyle c'est là que je partageais vraiment tout ce qui m'inspirait et je pouvais être inspirée par ibintu byose vraiment ndashaka kuvuga nagiye guhura na Raka et puis on a fait ça et ça c'était vraiment ibintu byo mu buzima busanzwe ouais je kutubwira ko traveling cyane nagira sobe ko narabanze kumvise ko biri normal c'est très normal il y a le nombre de pays on va dire même pas Johnny nibaza yuko hari igihe nkopa dufate nk'abagenzi bacu ivyo bihugu vyose niyo muramaze kubicaho mwebwe mais je pense yuko le fait yuko j'en parle beaucoup ucumengo ni byinshi et des fois aussi usanga nagiye mu gihugu kimwe muga mu mavile menshi muri ico gihugu tu vois mais non c'est autour de 15 16 c'est autour de 16 pays ouais muri de 16 ni wakoze wow nibaza yuko ça dépend nivyo narakunze muri Grèce parce que c'était vraiment relaxant aniheza kandi c'était vraiment ngiye juste pour les vacances et puis voilà tranquille j'ai aussi envie de dire ibihugu vyo muri Afrique de l'Est Tanzanie et Kenya parce que nous niho nagiye muri culture yabo j'ai vraiment vu la culture y'abantu baho nagenda kugisha abantu kuvuga igiswahili kwigira nkaho meho ndazi igiswahili alors que ataco nzi et nibaza ko niho nabaye vraiment immergée dans la culture et donc navyo nabikunze pour cette raison là kenshi abantu baja mu voyage barakollectiona udusouvenirs tuza turabibutsa place bavisitinze utubwira wowe dushitse ko agira collectiona ego kamwe ukunda like kano kantu kari hafi y'umutima none atari kamwe naho
j'essaie yo collectionner utuntu nkoresha souvent. Et c'est des fois des bijoux, n'amahereni naguze muri Tanzanie récemment. Ça peut être, bon, je viens n'amahereni naguze muri Afrique du Sud. Donc j'essaie de kugura utuntu nkoresha mu buzima bwa misi yose cyangwa impuzu. Dire yuko hariho kamwe en particulier nakunze, c'est dur, c'est vraiment dur. Je dirais, je viens quoi, mais bon, après peut-être qu'il y a d'autres petits trucs. Ouais. Hello post yawe mfasai barikora, je pense que bari Kenya, Ethiopia, something like that. And then uravuga ngo iyo uri travelinga ni ngombwa kwifuza de nouveaux amis and stuff. Oui, oui. Donc, tu dis la histoire kamwe k'umuntu wahuye nawe uri dans des voyages and then tu as trouvé que la personne laquelle est vraiment intéressante. Wow. Une rencontre yawe nawe. OK. Je dirais, franchement, je sais pas si c'est parce que c'est plus récent, je dirais umutaximene wo muri Kenya. Nibaza ko ari we angarutsemo, et je vais peut-être expliquer igituma. Yari umutaximene ari kumwe n'umugenzi wanje, yari umutaximene yadukuye kuri aéroport adutwara, et puis bien évidemment muri Kenya c'est genre, c'était ma première fois ngiye kuvisita, donc nari un peu perdue avec mon ami, et puis c'est genre ndafise ubwo bwoba bwo kuvoyager nyene, mais là c'était genre ok, naho tutaka et puis igituma uwo mutaximene yatumarse, c'est que jusqu'à aujourd'hui turacarabagenzi kandi abagenzi banje bagenda muri Kenya niwe abatora kuri aéroport. Et il est vraiment devenu umuntu twagize ati uyu niwe yabaye n'umu tourist guide wacu. On a vraiment pu lui faire confiance, niwe yaturondera antugisha amatest covid mu kugaruka. Donc c'est vraiment quelqu'un jusqu'à aujourd'hui qui fait partie de ma vie, quoi. Ouais. Like, par curiosité, like how do you pick the places uja ku visit? I think Biri intriguant, oui. Ça peut être un peu flippant. Quand, pour être honnête, je pense que en tant que munakunda kuvoyager, pardon, ndashaka kugera ahantu bwani, je m'en fous. Ibihugu byose ndabigendamwo nta kibazo, mugabo ahantu vraiment sindahagera. Je me sens très confortable ndi kumwe n'abagenzi banje. Pour répondre à ta question, ibihugu ndabipikinga en fonction y'amahera. C'est vraiment ego, ibiri cheap vraiment de ça ngendamo. Et aussi ngenda mu masaison, atari ma saison abantu bakunda kuvoyager. C'est soit entre septembre et novembre, décembre, cyangwa mars, avril, mai, like ama vacances nyene ataratangura. Niyo ntabomana n'abatouriste benshi kandi ngo babizimbutse kuvoyager. Donc ndashaka kumva yuko nkeneye kuva mu Burundi ubu moi nkavuga ni hehe nza gusanga hazimbutse. Et je vais peut-être partir en Ouganda, pas parce que nécessairement ndahazi umuntu cyangwa iki, mugabo ko ari wombona itiki zimbutse kugenda muri uwo mwanya. Oui. Donc ça dépend vraiment. J'aime beaucoup découvrir, mugabo nkaguma muri budget yanje at the same time. Ouais. Oui. Ni iyihe travel destination ou rêve yo kuja tutagende kuri budget? En ce moment, en ce moment, j'ai vraiment envie de découvrir l'Asie. Right? Oh yeah, bien vu. Ah, nous togendeyo. Togende muri Inde. Question India, c'est notre recommandation. I really do. J'ai perdu 2 fois. Yo, no way. Voilà, je dois dire ça. Ouais. Elle est intéressante. Question culture, events de jamu and stuff, elle est très intéressante. Yeah, like of some statement, imwe yose iratandukanye n'iyindi. Like dusanga mu Bujumbura, c'est plus dusanga mu Boutique, la Maghreb, le genre, elle est intéressante. Ok. Peut-être, mon gars, tu dois quand même là. Non. Et aussi, il y a qui nous, en tant que mon accompagnement de voyage, d'ouvrir ma expérience, il y a un gars qui a fait ma expérience. Parce que, ego. Oui. C'est genre, ok, d'avion vissé, peut-être, il y en a Genda, il faut qu'on arrive à couper d'avion, mais ça va pas m'arrêter pour Genda Mouyant, par exemple, tu vois. It's good? Okay, I'll give it a try. Alors, donc c'est ça, and any country in Asia for now. Ou alors, si je dois rester en Afrique, je dirais l'Égypte ou le Ghana. Ouais, pour l'instant. Oui. Si tu
devais vivre ahantu ahari hose kw'isi like igihugu kimwe uhitamo igihugu ntibishoboka nkundira ntibishoboka nkundira ntibyo nkundira nofuma ngira amezi atandatu ngaha n'amezi atandatu ngaha sinshobora c'est sûr que ça serait en Afrique kuko nuvume ndakunda Afrika n'umutima wanje wose ça serait soit muri Kenya ndahaba mbwa naho nyine pas n'umwanya munini cyane no muri Sénégal c'est vraiment kugira mélange ico kintu ca kubamo abantu bavuga igifaransa n'abandi icongereza ouais uretse ku traveling no kwandika naye hobbies yandi ufise wow gusoma for sure ndakunda gusoma cyane ou alors si c'est pas gusoma ntariko ndasoma igitabo gutya mba ndiko ndacumviriza muri audiobook jewe ntagize audiobook ndashaka gusinziraho mba numva umengo tugire audiobook mais c'est vrai ko hari ibitabo bitaryoshe gusoma muri audiobook c'est vrai ego hari ama histoire cyangwa bon ça dépend si ivyo ukunda gusoma mugabo je nk'indukunda gusoma nk'ibitabo like poetry books Simona kono kumviriza poetry books like I have to have like a physical copy à part ça récemment ndinjoyinga kwiruka kugenda ikiriri kwiruka ikiriri quoi d'autre kuja kuri plage ni hobby sitabizi ni hobby yo relaxa ndakunda en tout cas vraiment retrouver ndi juste à la plage et puis jewe n'ivyo byanje gusa watubwiye yuko byatangiye ushaka kuba wigisha icyongereza mu nyuma uraja kwiga économie na sciences politiques ubu nawe uri mu blogueuse umu créatrice de contenu juste tubishyize ku ruhande si tu pouvais changer de carrière niye carrière wow ibibazo mon dieu wow oh mon dieu niye carrière wow ico kibazo sinabigenda ciyumvira numva umengo I am really grounded muri carrière yanje ubonye ko ntabona ikindi mais je pense que ça serait n'importe quelle carrière itansaba kwicara mu biro juste nabibonye ntukunda kubura ahantu hari fixe like non ndashaka kuba mfise liberté yanje yo gutambuka no kugenda aho nshaka vraiment si nyimba ari ikintu kiza kunsaba ndashaka no kuba umuserveuse ndashaka kuba tout mais singo ni ahantu vraiment well, do you believe in astrology? I do. Niye sinya yawe? Num Scorpio. Sinzi amafakti y'abascorpio. Hariho ukuntu bavuga ngo amafe atandukanye ku masinya astrologique. Utubwira fe imwe umaze kumva ku bascorpion iri applicable kuri wewe. Je pense que I believe in it. Mugabo pana umuntu agenda kuraba imisi yose mu gatondo ngo ndabe horoscope yanjye. Not to that degree. Mugabo hari ukuntu nanje nuvume on pardon ndaguciye nuvume amafe y'abascorpion nayo ndivyo nistandukanye no musaboni iyi ejo kutoni yindi bla oui nuvume ngo niko une astrologie c'est pour ça que j'y crois pas trop mugabo ni fixe justement like then the exemple Capricorn and par ko Capricorn ari Capricorn ari abahorsession kandi somehow je sais pas. Il faudrait que tu recherches tout à l'heure. Ouais. Abantu baza kuraba video bandi barashobora kumbwira fact yaba Scorpio. Duchesse, en tant que créatrice de contenu, umaze une semaine udakoresha ama réseaux sociaux umerewe gute? Neza. Mais oui. En fait, ikintu ki des fois qui gishobora gutangaza abantu en tant que créatrice de contenu, les réseaux sociaux c'est ton bureau. Entre guillemets, hein. S'il faut que tu regardes uragiye ahantu c'est niko kazi kawe, right? Like your work is to make sure yuko hariho contenu uri kura posting. Et fashion une semaine hari ku ma réseaux sociaux ni nkaho nabanje mi vacances, ni nkaho nabanje mi pause akazi, tu vois. Et je peux facilement le faire. Oui. Twebwe abantu nyene turi mu amatara active cyane ku réseaux sociaux wibwira yuko ugakoresha ama réseaux sociaux cyane abikunda. Donc on sait que yo bari pause y'akazi. Ah oui, c'est vrai. Je pense que franchement ndabikunda jewe personnellement. Mugabo ni aussi chakintu mbona yuko ni kintu en même temps kiri loisir cyangwa nkunda
mais aussi c'est du travail. C'est vraiment du travail. Non, c'est genre une vidéo, c'est qu'il créer le contenu, faire ça et ça. Et du coup, s'il faut you comme là une semaine, il dit c'est ok, tu vas faire penser à oui. I do. Oui. dufate nk'ubu abagenzi bawe espero ko bazarabirataho bariko baragutegurira surprise party. Okay. N'uyuhe mu artiste wowe ushaka yuko bakuzanira muriyo? Mbega abagenzi banje numva abantu babidovine batabitoye nce ndabakuramo bose ikibazo ni mvume ndaza kukibabaza mwamutoye none mwamwiyumviriye ça serait soit umu artiste wo mu Burundi yori Kidumu ari umunyarwanda wa Bruce Melody for sure. Hey, over. It's one of those two for sure. There you go. Hariho talent wawe wifuza kuronka? Kuba mvuza piano. Je sais pas si c'est jamais catégorie à talent parce que en même temps voilà. Mugabo narigeze kuyiga kera mais j'ai pas pu continuer mais j'aurais beaucoup aimé kubanza mvuza piano. Mais je sais pas si c'est un talent. Ouais. Je sais pas. Gravity au fait. Oui. C'est vrai. Tu as un challenge gatoyi. Twagusaba gushavinga ama dread yawe yose. OK. Pour $10,000. $10,000. Non. Kubiki. Combien de secondes tu dis quand à moins que on va une autre cause derrière. Mais si c'est vraiment pour $10,000, non. Ouais, tout ça, d'accord. Avec $10,000, tu vas rendre le compte. C'est vrai. Non, je n'ai pas gagne un peu ici, mais tout ça, tu vas rendre le compte. Oh, bien non. Beaucoup de Dieu, comme je dis. Ordinaire, ça va. Dieu personnellement, nous il est pas là, c'est pas tellement ça le problème, mais je pense qu'on compte mal aussi. Oui. Moi, d'achat, on dit on a c'est pas là vraiment. D'ailleurs, on a quoi une logie. Je suis like, oh not really. DJ c'est que tu as fait son organique. Shanaïruka, Nelka son garigari. Oh, je pense Yoko quand même au début de l'année. Au début de l'année, quoi, narakaguriye, umukozi wo muhira saroze. Oh, ok, quel confortable. Quel confortable, oui. Uhora uja ku hosting ama shows muri Yaga. Oui. Ndagusaba gachallenge. Ok. Ushaka kuduhereza show yacu y'uno munsi. Ok, wow, ok. Donc ndabaye Khalisa ndiko nda clôtura. Ok. Alors turabashimiye kubona mwaravye ikiganiro cyacu cy'uno munsi twari kumwe n'umutumire wacu. Alors turabasaba muzu muandanye muraba kuri YouTube ariho amavideo yacu duhora tuyaposta kenshi agenda ko ryari najya rivyato mercredi à 18h muzu muraraba ama émission yacu ya GB 257. Nabishoye. Merci, bonne journée.